Sebuah janji nan tapaso bapisa, sebuah rantau nan panuah luko. Apo nan kata jadi pada cinto nan Allah diukia di nagari taruko. Mari kita salami rantau dan pajawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun sanak sa palanta, sanak sa kampuang nan ambo hormati, para panyimak setia Minang Mustika Jaya, dimanapun dun sanak barado. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah SWT, karano ate limpahan rahmat jo karunia nyo, kita dapek basua baliak pada kesempatan nan rancakko. Di kanal nan kita cintoi basamo, Minang Mustika Jaya, kami selalu berupaya menyajikan konten-konten nan kayo jo nilai budayo, adat, jo carito-carito nan menggugah jiwa dari ranah Minangkabau. Pada pertemuan kaliko, kami mengajak dun sanak untuk menyalami lautan emosi melalui sebuah kisah nan panuah jo dramatis, cinto, pangorbanan, jo pareso hiduik nan takana. Kisah nan kakito simak basamo ko bajudul Rantau dan Pajawa, Simfoni Cinto di Tanah Sabarang. Carito ko membawa kita melalui perjalanan Rian jo Aisyah, duo insan nan cintonyo diuji dek lilitan hutang, jarak, jo pangkianatan. Sebuah carito tentang ba cinto sajati diuji di Rimbo Beton, Jakarta. Coba pulo dendam membara di tanah pusako. Siapkah dun sanak merasakan sagalo emosi nan takkan duang di dalamnya? Mari kita simak basamo, Rantau dan Pajawa, Simfoni Cinto di Tanah Sabarang. Bab 1, Sanjo Badarah di Taruko. Sanjo di nagari Taruko indak rancak lai. Warna jingga nan dulu mamaluak cinto Rian jo Aisyah, kini nampak sirah badarah, tando malapetaka. Di bawah langit nan suram, Rian jo Aisyah bapegangan arek. Bukan janji cinto nan dibisiakan, tapi sumpah bapisah nan tapaso. Keluarga Rian tak lilit hutang kalintah darat kejam, Darwis, nan mainginkan Aisyah sebagai jaminan. Dek harato, mangko dan Jawa, kecek apa Rian. Mukonyo panuah panasalan, Rian musti pai ke Jakarta, mencari pitih untuk melunasi hutang atau Aisyah jadi miliak Darwis. Kandak rang tuo tak mungkin dan lawan, gumam Rian, hatinyo ancua. Malam tu, di bawah batang baringinan biaso jadi saksi cinto, Rian jo Aisyah bajanji. Kasiah ka udah tak mungkin hilang janji Rian. Ayam matonyo manetek membasahi tangan Aisyah. Aisyah membale jo pandangan panuah keyakinan. Denai ka nanti udah, sampai bilo pun. Bab 2, Jakarta, Rimbo Beton nan kejam. Hai. Jakarta menyambui Rian jo kare. Bukan karajo layak nan ditamuan, melainkan penipuan jo eksploitasi. Inyo tapaso bakarajo sarabutan, dari kuli bangunan sampai pangamen jalanan. Hujan paneh nan denai hadang, ratuihnyo, tubuahnyo remuk redam, co itu nasib si anak dagang. Satioksen nan didapek, dikirimkan ke kampuang. Tapi, hutang keluarganyo bakcando indak bakurang. Darwis samakin gancamanakan, mengiriman preman untuk mengintimidasi keluarga Rian. Di tengah karehnyo hiduik Jakarta, Rian batamu Intan, seorang panari jalanan nan rancak, jo panuah samangai. Intan menawarkan pasanakan jo dukungan. Inyo membantu Rian mencari karajo nan labia elok jo mai buah katiko putuih aso. Bab 3, Surek nan mamudar. Komunikasi antara Rian jo Aisyah samakin payah. Pitih nan didapek labiah banyak digunoan untuk membayar hutang daripada membeli pulsa. Surek-surek mereka semakin jarang, isinya panuah kekhawatiran jo keraguan. Di kampuang, Darwis taruih mandakeki Aisyah. Inyo mengiriman hadiah mewah jo janji-janji manih. Inyo jua menyebaan fitnah tentang Rian, mengecekan Rian Allah malupokannya jo basanang-sanang di Jakarta. Aisyah bausaho untuk indak picayo, tapi keraguan mulai mahantuinyo. Inyo marindu Rian, tapi inyo jua takui Rian Allah berubah. Dan duduak bau bamanuang gumamnyo. Nak jaleh jo parasayan. Bab 4, Jarek Dara. Darwis maatur jarek. Inyo mangiriman surek palsu ke Rian, mengabakan Aisyah sakit parah jo butuah pitih untuk ubek. Rian panik jo capek pulang ke kampuang, membawak sado pitih nan dipunyoy. Tapi, sampainya di kampuang, inyo disambuik dek preman-preman Darwis. Inyo dipukua jo dirampok, pitihnya dirampas. Darwis muncul jo senyum sinis. Salamaik datang baliak Rian. Sayang sekali, kau tak lembek. Aisyah ka jadi miliak denai. Rian berang jo bausaho malawan, tapi inyo tak badayo. Inyo manyaksian jo hati ancua katiko Darwis menyeret Aisyah pai.
Bab 5. Panikahan di Ateh Luko. Aisyah dipaso manikah jo Darwis. Panikahan tu digelar rami, tapi di mato Aisyah hanyo ayah mato jo kapadiahan. Inyo maraso dikhianati dek Rian, dek takdir, dek segalonyo. Di tengah pesta pernikahan Rian Muncua, Inyo berhasil lolos dari sakapan preman Darwis jo datang untuk menyelamaikan Aisyah. Inyo batariak menyabuik Aisyah, tapi suaranya tenggelam dalam hiruk pikuk pesta. Aisyah! Darwis murka jo memerintahkan anak buahnya untuk menangkap Rian. Pataruangan sengit tajadi. Rian, jo siso tanago jo samangai cintonyo, melawan sado preman Darwis. Bab Nix, pangkhianatan jo harapan palsu. Di tengah pataruangan, Intan Muncua, Inyo datang dari Jakarta mencari Rian. Inyo melihat Rian balumuran darah jo Aisyah nan dipaso menikah jo Darwis. Intan maraso cemburu jo berang. Inyo maraso dikhianati dek Rian. Inyo kemudian bapia ke Darwis, mengungkapkan sado rahasio Rian jo membantu Darwis mengalahkan Rian. Rian tak kapua tak badayo. Darwis mandak jo mengancam ke membunuhnya. Tapi sabalun Darwis sempat melakukan aksinya, Aisyah marabuik pisau dari tangan Darwis jo manusuaknya. Bab 7. Darah membasahi janji. Darwis tahun juang jo jatua. Aisyah mandak ke Rian jo mamaluaknyo arek. Maafkan denai uda, bisiknyo. Ayah matonyo membasahi muko Rian. Denai indah pernah malupokan uda. Darwis, jo siso tanagonyo meraih pistol jo menembak Aisyah. Aisyah tasungkua ke tanah, darah membasahi gaun pangantinyo. Rian batariak histeris. Inyo mamaluak Aisyah arek, bausaho maantian pandarahan. Tapi Aisyah Allah talampau lama. Inyo mahembuskan nafas terakhirnya di paluakan Rian. Bab 8. Dandam nan mambara. Rian diliputi amarah jo dandam. Inyo bangkit jo mengadoki Darwis. Jo kekuatan nan tak takandali, inyo menghajar Darwis sampai babak balua. Inyo membunuh Darwis, tapi inyo mengurungkan niatnya. Inyo Darwis marasoan pandaritoan nan samojo nan inyo rasoan. Rian menyerahkan Darwis ke polisi. Inyo kemudian membawa mayat Aisyah ke kampuang jo memakamkannya di bawah batang baringin. Tampek mereka dulu berjanji cinta. Bab 9. Rantau nan tak pernah selesai. Sesudah kematian Aisyah, Rian kehilangan arah. Inyo meninggalkan kampuang jo baliak merantau. Inyo bakalano dari cek kota ke kota lain, mencari kedamaian jo melupakan masa lalunya. Tapi, bayangan Aisyah selalu menghantuinya. Inyo indak bisa melupakan cintonyo, indak bisa melupakan pengkhianatan Intan, indak bisa melupakan dandamnya ke Darwis. Dandam indak ka pernah membawa kedamaian. Maafkanlah jo idu ikhlas jo elok. Aisyah pasti nio kau bahagio. Bab 10. Simfoni nan abadi. Rian maranuangkan nasihat orang tua tu. Inyo menyadari bahasa dandam hanya kemahancuakan dirinya surang. Inyo memutuskan untuk maafkan Darwis jo Intan. Inyo juga memutuskan untuk baliak ke kampuang jo membangun baliak hidupnya. Rian baliak ke negari Taruko. Inyo membangun sebuah rumah di dakek makam Aisyah. Inyo juga membuka sebuah bengkel ketek. Inyo hidup sederhana, tapi inyo maraso damai. Setiap sanjo inyo selalu mengunjungi makam Aisyah. Inyo membacakan puisi cinta jo menyanyikan lagu-lagu kanangan. Inyo tahu, Aisyah selalu bersamonyo dalam hatinya dalam setiap langkahnya. Carito cinta Rian jo Aisyah menjadi legenda di negari Taruko. Carito tentang cinta sajatinan abadi, meskipun dipisahan dek mawik. Carito nan membuktikan bahasa Jawa, rantau denai pa Jawa, indak selalu berarti papisahan abadi, tapi bisa menjadi jalan untuk menemuan cinta nan labiah kuek jo labiah bermakna. Pulanglah, udah denai sayang, jo cinta sajatika selalu abadi dalam kanangan, dalam simfoni kehidupan. Dun sanak sapalanta, sanak sakampuang nan ambo muliakan. Indak taraso, Allah salasai kita menyimak carito nan panuah jo ibaraik dari rantau dan pajawa, simfoni cinta di tanah Sabarang. Sungguh, kisah Rian jo Aisyah kumagiah pelajaran nan mandalam tantang kekuatan cinta, pahitnya pangkhianatan jo caro kita mengadoki takdir hidup. Dari carito ko kita diaja tantang arti kasatian nan diuji dek jarak jo waktu, tantang kekuatan maaf nan dapek menyambuang baliak nan putui. Sarato tantang caro menemukan kedamaian sesudah badai malando.
Semoga carito nan Allah kami sajikan ko dapat menjadi pelajaran, pangana, jo penyemangat untuk kita bersama dalam mengarungi hidup nan panuah jo tantangan. Cinta sajati, sepanjang apapun rantau dibantang, ka selalu menemukan jalannya untuk babaliak ke rumah, ka hati nan selalu menanti. Kami dari Minang Mustika Jaya mengucapkan tarimo kasih banyak, ateh perhatian jo kasatiaan dun sanak kasadonyo nan Allah. Menyimak caritoko dari awal hingga akhir. Jangan lupa untuk taruh mendukung kanal kami, jo menantikan sajian-sajian berikutnya, nan lebih menarik jo inspiratif. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.